Om Swastiastu. Titiang Putu Astrid penari ular saking Marto. E niki titiang pacang ngaturang cerpen Bali modern sane memude panugrahan kekawi oleh Sri Ngge Hadi Saputra, Wira Adi Saputra. Niki website saking napi sane titiang kajuding, wacana cerpen basa Bali pun puniki kajuding sareng Uh, beli putus saputra ngeh beli putus saputra napi saputra niki uh, websitenya beralamatkan suara saking bali ngeh biar sayang semeton suung dingin ring peteng puniki wulan negak negak di beten punyaan kayu ne sambil ngeyakin sinar bulan sani ngetis senati sampun jam tengah dasa nanging Wulan durung sirap Uli joh wenten anak ajak dah Mejujuk sedih ningalin ulan Ajak dah puniki Sane mejujuk nika Inge punika reramane Sane sampun suwe nyingakin pianak me punika Ibune lantasnya lantas jagin Lan ngajak panak ne punika mecelap ke umah Di tengah selianan wenten anak truna sane maengkap Dipesarenane sambil nekep kuping, ngangge kedua limane. Suara majegan raramaneng rane yang anak runesane, Madan iwayan putra yasa punike, jejah lan pedih raramaneng mules tata meyegan, Putra tenuning ten napisane patut keambil apang reramane suwud meyegan. Putra wantah mengkep ngurung ibe di pesarinane nganti mesare sareng kejejahane. Buin manine putra mesekolah ten cara biasane, putra setata ngelamun, dan mirangan pepelajahan, bel keluar memunyi, putra tuah nengil di kelas sambil nganulis di meja ne. Angih putus partikel suksma mali, niki piarsaya mali ngeh, napi pilih tiang eh. napi do santiange raramang titiange tenglah rasa medalem pianak putra nulis kruna-kruna punika di kertas puisi punika nyaksiang kesebetani isen kenah nesane kerasa yang mangkin putra sedih pisan nyingakin keluarga nene setate merbat meyegan bapan bapane sibuk mejudi lan memene sibuk ngitungang perusahaan peduli tekan putra putra punika anak sane dua di sekolahan putra sesai bareng loma sastra sampun liu piagam piagam sane putra bakat ulian prestasi nulis punika nanging reramane tetap dan peduli tekan prestasi putra punika sesampune putra nekat di umahne memelan bapane neka sang putra Putra ramane lakar ngomongin indik sane mebuat pisan. Putra bengong lan kelewat bingung. Putra, ampura ngeh, raus bapane. Kenapi pe, napi sanae lakar bapak omongin, saut putra. Meme lan bapak subeseng sejalan gus, Raos memene ni. Jani engken kena meme lan bapak, saut putra. Bapak lan meme lakar cerai. Raos bapane cerai sing ada jalan sana lenan saud putra Meme deh hampura yan iraga ajak da dua sing idang terus buka kene raos memeni dadi sing cerai saud putra pedeh hampura yan yang terus buka kene meme suba sing idang jalanin raos memeni lan meme bapa sing medalam pianak raos putra sambil ngeling Jani bapa metakon, Pianak bapa, Nenenan sing pedalam ajak deramu, Lemah peteng-peteng setata meregak-regan, Rahos i putra. Kenapi cerai pa? Kenapi alehang jajalan sane longang pa? Saud putra samil ngeling sing-singang, Nengahang munyi punika. Ampun yan, Bapa suba singidang ujang, Raos bapak meme ngi de hampura ya jani wayan hidup ajak meme mantan raos memene putra lantas melaib ke kamare lan ngurung putra lantas di kamare nyorat nyore Putra keluargane sane ada di tembok kamare putra gedeg bi sanjaken ramane adikene sajan hidup titiange titiang gedeg teken jagat puniki raos putra dikenah ne Putra lantas negak di meja belajare sambil ngebengong dan percaya teken indik sami. Putra ngajang malu, raos memene sane ngelurin putra uli di sisi. Putra uli tunian tu ngajang memene sampun ngelurin putra. mewanti wanti nanging nganti peteng putra tuah murung ibu di kamarne. Tok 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 suara pintu sane mapirangan ma uliang ulang. Nanging ten weten pesaut saking duren pintu ne anak Runa saking tengah kamar punike nenten peduli ketokan suara pintu punika terus medingahan nanging putra tuah menepp sambil nulis puisi di meja mejane putra mujang tuh di tengah singkal kemah sekolah Raos memene uli di sisi antu lan inguh teken piak ne punika uyang memen ipun. Yes, Suward Kental Rawas Putra sane uli tuni nulis puisi antuk pilihan kruna sane becik. Mujang Busan yang yang sing ke sekolah pitaken memene sedek ningalen putra tuwon di undagane. Putra tan ngeles nyaut ten pitaken memene, mujang sing saut pitaken meme. Memene malih metaken nanging putra tuah mendap putra makin. meme nawang putra pedih tekan meme nanging niki sane paling becek terbaik meme lan bapak subeng sing sejalan pocol yang hidup status meyekan. rawas meme ne meme suba mepisah suba mebelas Meme sibuk di perusahaan Bapak sibuk Sibuk sing ada dini Nyen sane peduli ajak titiang Raus putra Dini Nu ada meme sanenya yangang putra, suwot montok pedih lan sedih saut meme ni. Engken carane meme peduli teken titiang. Lemah petang meme sateng ngitung perusahaan ngurusin megae Rasi putra, jani meme lakar ada di samping ya Percaya teken meme, meme lakar ngurusin wayan. Lakar peduli lan sayang riwekasan saut meme ni. Putra dan mesaud putra lan memene tuah menep putra lantas mesaud Hampura me putra sampun pedih teken meme rawos si putra memene lantas ngelut piak ne punika diongos lian wenten anak loh jegek lan megennyamanis ngenyekin badis di kelas barune Adan ditiange ide ayu lan pramita antuk kenyamanis ulan, ngenalang di Arab kelas 11 IPA 1. Niki dina ke pertama ulan meskolah Diki nanging ulan sampun akrab teken sisa-sisa di kelas ne. Bel keluar memunyi sisa sisya ne menjalan ke kantin nanging ulan menjalani ngincerin sekolah ring sekolah mula negak Arab mading lan memacap puisi-puisi sane becik pisan Puisi punika nyerita yang rasa rindu teken timpal teka sane sampun pindah lan nganten jani wentan gatrani. Ulan sedih pisan memacu puisi punika di beten puisi nika wenten tulisan goresan pena. Ulan meled uning teken anak sane nulis puisi punika. Sebilang sekolah ulan starter Mading memaet puisi baru sane ketulis oleh Pye sanne weten dimadding sampun aminggu ulan mas sekolahlah Riki nanging wulan tenddanyi ngaket anak sane nulis puisi di dimadding punika semang punika hulan mejujuk di Arab Mading Bruk putra putra nabrak ulan nganti ulung. ampura gek Raos putra sambilange langenge ulan bangun yen majalan alon alon geh Rasulan sambil lama nyam. Ngeh ngeh ampura Ngeh ampura Titiang permisi ke kelas ngeh Saud putra lan menjalani ngalin ulan Pedidian dia, diep mading Ulan nepukin pensil di beten mading Di pensil punike, medaging tulisan putra Di tengahnya nih. Ulan menep lan merasa Tain nyingakin pensil punika Ulan keinget Solas tiban sana lintas Duga sepunike... Ulan lan timpale meplai ban meengkep-engkeban natah rumah mahulan. Ibu ulanya jagen ulan, ulan timpale sane meadan putra lantas pedih santukan ajak dadu sampun suwe meplalian. Ibu ulan nunen putra mulih lan nemang nemang meplalianan sareng ulan. Putra mapamit lan memanah ketemu ulan mali di sekolah benyang ne ulan ten mesekolah. Di margi budal sekolah putra mejalan ke umah ulan lah konang napi mawinan ulan ninten meskolah. Di umah ulan putra nyingakin akeh barang-barang ulan ke angkut ke mobil putra lantas ngelurin ulan. Ulan pesu sambil makta pensil sanima daging para di tengahnya ni putra lantas ngorak ke indik ke margi nilan keluargani. putra sedih pisan ning munyi nelan ajak dadua mejanjilah karma temu malih yening sampun kelih putra gelor bulan sane sampun eling teken pense sane tepukine di beten mading napi saut putra nang ulan timpal putra ne tugas teka raw ulan. ulan nikis sekan ulan timpal tika tek, titeka titiange saut putra ten percaya Inggih putra ulian pensil niki titiang uning raos ulan niki pensil ditiyange raos putra inggih putra busan tiang nepoken dibetan madeng saut ne wulan titiang kangen pisan tekan ulan raos putra titiang mesti kangen teken putra saut wulan sambil nge makenyem sesampune mebaosan ajak dadu negak di taman sekolah ajak dadu ngorto kangin kau nganti ngengsap teken pepelajahan di kelas putra lan wulan lantas ke kelas lan metemu malih benyang di sekolah semang puniki memene putra lakar luas keluar kota memene ngoreng ngatahang ke terminal nangin, Putra merasa jengah meskola. Memene sebat ningahang munyi putra sane milih mas sekolah ketimbang nang dahang memene ke terminal. Nanging memenen nrimo keputusan putra sane nagem sekolah. Teka di sekolah putra lan hulan sampun leket pisan masawitra. Ring sekolah putra negak di taman sambil nulis. Ngudiang to, rasulan sedap nyingakin putra sibuk pedidian. Ngaryanin puisi saut putra te garchingaken. Sulan sane langsung ngambil puisine Uliang puisi titiane gelur putra Aduh becik saja dua yang ngae Rao Sulan sambil me putra. putrandunggur Tenwe las wetan telepon saking buruh ne putra saning orahang memene seda sawwiehh kecelakaan putra sedih pisan lanten percaya teken unduk punika. kanabian ulan? meme meme memediange sede lan saut putra sedih Seda upacara ngaben putra nenta nyidayan neng kasbatani ulah lantas nipalin putra uli semeng ngantos puput putra nunas ampura me putra sing nyak ngadah meme putra nyesel raos putra di adhep abu memene urip punika sekadi lipetan kertas Hacepok melipat pasti wenten bekasnya nih Patas kadi makin yan sedap iraga ngepelih pasti wenten sel-selnya ni. Suk lan tuah gek makin sana peduli teken titiang. Raus putra, mualian punika gunane timpal saut ulan sambil lama kenyam. Lan titiang tresna teken ragan ulan. Ulan kayun dados tunangan titiangnya. Raus putra serius, ulan lantas mekenyam, lan megelut sarang putra. Putra, sepiring ring seterus. Nani merasakan ti ulan mebaus kok disetra Sing romantis noang dan penting Ring dijajat tongos ne Sane penting tulus ne, saud putra Selamat ulang tahun Ulan sayang, Raos putra Niki putra lantas nyerahang Kado ke ulan Duh, kok nawang janit yang ulang tahun Gos ingakin ring facebook Hehehe, saud putra Is sing romantis terus Hudiam Putra ngemang tiang kertas kosong taken hulan bingung tiang ma kenah hulan nulis sing kertas nika antuk inik raga ajak dadua lan saut putra tuah menep kok siap hulan sing demen nggih haja adi apun iki raos putra lantas hulan sedih pesan hulan nutur sareng putra indik perluasanan perluasane keluar negeri Durong puput tuturnya ni, ibu ulan ngalih ulan sekolah. Sedurong luas, ibu ulan larang putra maakin ulan malih. Punapi ibu pitaken putra. Gus, sing cocok sarang ulan. Ulan ika anak mekasta, nanging, gus, sawet ibu ulan. Suwet bu, suwet, sawet ulan sambil ngedeng ibu neng ngejain luas. Tiang mulan sane ten megasto. Tiang masih lacur ulian perusahaan meme tiang bangkrut nanging tiang tresna banget sareng Ulan Bu Saud Putra. Suat-suat gust mesti ngejohin Ulan. Nah, pijala sane saut Ibu Ulan lalu asengalen Putra. Putra sedih pisan lan Putra majanjil lakar mecikan hidup hidupne malih. mekudang kudang wasa sesampune Ulan memargi Putra, makin sampun sukses perusahaan memenis. Sanya tugas ni ke bangkrut, makin sampun mejujuk malih. Lan, sayan sukses. sangkaning kawikan anggtu rasa jengah, kesarangan anggtu rasa tersenani ringgulan, sangat pisah nyarangan kak urepan ni. Putra sida ipun, perusahaan ibune sida metinting tur kebawas sida sukses utawi labda karya, ya diastun asapunike putra nenten meresdaya ngeksa pangulan. Ipun kantun tresna, sarang ulan metamu malih menten je Ulian pabian Castle Petang puniki suara gemercik hujan impalin putra saninegak di kursi sambilang nyingain puto-puto ulan, pun api gak tergos becek nih petak ke sambil lama kenyam putra maka siap ulan ke negak di samping tiang kangen teken ulan, saut putra sambil ngelut tiang masih kangen aja Wayan tenswe malih gelakar kecunduk cara duga sepuniki. puniki saur ulan ulan lantas mejujuk, ninggalin putra pedidian ulan gelur putra lantas bangun saking ipiane tuah ngipi raos putra dikena dikenah ne napi arti pian puniki tiang lakar metemu napi tan malih reng putra tan sengaja mirangin orti reng sileh sinungil pegawainya sane nyebutang adan ide ayulan paramita sedak miragi orton punika putra eling teken ulan putra lantas ngauken pegawainya ne sane mewaster dayu ari Dayu merasa jejah menjalan ke ruang putra punika. Ngapi pleh tiangit, ngapi wenten iwang, sahur dayu warili kena sambilang merasa jejah. Putra nampak jejah nakonan cerita, antuk idayu lan pramita, nanging sana pastianak loh punika, inggih gegelanyane sane sampun suwe ilang. Om swastiastu pak, wenten manggil titiang, petak dayu warili, nge manah tiang tuah nakenin kenin ine ida Ayu lan pramita ha punapi dadas bapak nak kena semeton pak nge cerita yang mantan dumun nge pak Ida ayu lan pramita punika sampun titiang sane penyakit leukemia Arte braner raman obat uling ceni ipun stade mailahan mubat nanging nganteng mangkin ulan kantun sungkan Putra sedih pisan mirangan cerita Dayuari punika Reng di jauh dijaulan makin pin kita putra sehusan nerima alamat saking Dayuari putra lantas melaib ke mobil nih laut nuju alamat punika Putra nangis samelang ngebut makda mobilnyane putra ngarepindinane punika inggih dina sane encen tresna sarangwulan lakar mewali sampun suwe putra ring margine. nuju alamat punika ring pedesan sane meduwe genah becik pisan putra laut merarian ring sisin jalan punika sedek dina punika ipo nyingakin anak lingsir sane sedang mejalan ngabesah peninggalan putra stata nuju anak lingsir punika lan merasa tay nyingakin anak lingsir punika putra nututin pemargi anak lingsir punika alon alon Putra eling teken ibu ulan lan mekesiap santukan anak lingsir punika nenten tios wantah ibu ne ulan. Putra nutut bulan uli duri. Ten suwe. ibu ulan mecelap ke pondok sane sampun buk. Putra tuun uli mobil lantas putra mecelap ke pondok punika. Putra nangis nyaksian ulan sane lemet tanpa bayu. Swara lantunan mantra Trisanya ngadhahang putra ketemu ulun. Ulun saur putra lantas di samping ulun. Putra saut ulun sane ngangsah makenyem nyingakin putra. Ulun punapi dogase puniki tenuturen sane sejatiné inik penyakite puniki mangkin tiang lakar setate di samping ulun raos putra. Putra lantas ninting ulan ke mobil. Reramane ulan mekesiap nyingakin ulan-lan putra. Reramane ulan pengong Re nyingakin putra sanim laibang lai ulan. Putra lantas nidopin mobil ne. lan mejalan ningalin pondok punika. Reramane ulan tenuning putra lakar nga ba ulan kijer. Sampun putra lan ulan neket di de rumah sakit. Ulan keangkut ke ruang ugede. lan ulan lakar ngelaksana yang operasi. Putra ngantosang ulan di sisi ruangnya ne, sampun suwe putra ngantosang di ditu, dokter lantas pesu, uling ruang operasi lan ngoraha operasi sampun berhasil. Nanging, ulan durung semuh total, putra lantas mejeleb ke ruangan lan ngingakin ulan sane durung sadar. Sampun namingu ulan merawat di rumah sakit kondisi ni pun sampun nyegerang. Dok-dok-dok suara mendengahang, raman ulan landayuari mencelap ke tengah ruangan. Ibu ulan lantas nyagjagen pi lan gelut ulan. Putra, bengong ningal raman ulan landayuari, uling dija ibu uning ulan riki pitaken putra, titang uning ulihan dayuari. Dayo ari ngangortini ki perusahaan di perusahaan Putra. dayu ari ngoren di kalantas ngajak di tambari ki Saudaji Neulan. Putra ampura nge. Duga titiang misah wayan teken wulan, boya ja ulian pabinan custard yang tenicen Gus metunangan. Nanging wantah sangkaning penyakit Neulan sane banget ajirihen titiang raos ibune wulan sambil nangis. Sane sampun lewat bang belewat jan ing masa depan sane kel kejalanin rasulan sami la megenem putra tuah menep lan megenem ningahang munyin ulane. Sawisan metemu putra lan putra mepra lan meprasi wulan lantas meduwe semangat hidup ne. Kondisinyane sayane gerang, reramane wulan mangkin sampun setuju teken hubungan putra lan wulan. Suksma nge Saurulan sedak me kekalih melingge di sisendanon e antuk napi ge Saud Putra beli sampun wenten di samping titian lan beli sampun ngainang kondisi titian becik kadimangken ge ten tian sane ngainang ge mangkin nanging ide sangya widwasa saning ngicen nge kesehatan kadimangken ide taler ngicen iraga penugrahan antuk pemecahan masalah ne punika tergantung keneh lan usaha iraga Sawireh usahane punika nika nyinayang sana tan sida dados sida kadimangkin. Aingin semeton di jangreng Facebook, nika iwawu uh, cerpen ngecerpen Bali Modern sane memurda penugrahan uh, kekawi oleh wira Adi Saputra. Ini beli putu napi asan beli putus separtikel niki website nya nih suara saking Bali Angge niki semeton titiang ring Facebook Wenten Riang Ria penyuluh bahasa Bali Tabanan sarang pendidikan bahasa Bali niki timbal-timbal titiang ring Facebook Liana nge Samian niki sampun simpang ring Facebook titiang tiang semua titiang putu astrid niki napi astane pacama pamit ya napi astane santukan sampun galah Aingeh kecendok maleh, benyangan ngeh, wawanin maleh, nas ampun.